khai kei ni. Khempeuh tawh Topa na hopih pen a thupi penpen le lawhcinna penpen thungetna hi. Tua ahih manin nang cih man hi. Nang cih a manna khat hong behlap lai ning. England a Anglican-te i Archbishop pipa, Kawlpau in Gaichok Sayadaw a kicipa khatvei London pan New York ah vanleng tawh leng phei in ah, New York a tun tak ciangah England-te Archbishop aw biakna lam a lian penpen pang pai ci-in ah, media ten te, bang i ta, TV a ding a video na zaih in thu na na dong. Bishop pipa, sia pipa, tu zingsang nang bishop lian penpen la hi si ci-in ah, England a ding a la manlah mahmah ding ci leng, na Pasian tawh minute bangzah kihona tu zingsang ci-in ah, bishop pipa na minute 1 ci. Tuate a thudongpa media pan nuihsan pian. Oh, England a makai lian penpen, bishop lian penpen pa, manlah sawm vei ta zong minute 1 bekbek a Pasian tawh kihopih ci-in neu muh pian. Tua khit takte aman zong lungkim lo in ah, minute 1 ka Pasian tawh tu zing ka kiho theih nadingin minute 29 hun la hi aw, cih tawh sinpiah phei. A cinopna ah ama kha le Pasian a kizop theih lian nuam taka Kawlpau a miat mauh daw ci-in ah a kiho pen minute 1 sung bek mah hi. A hiang tua bangah Pasian i lungtang minute 1 sung a ngah lek nadingin a ki-apna, a kithawina thu a ngetnget minute 29 khit takteh minute 1 bekbek Topa lungtang tuak vat. Tua pen Kawlpau a miat mauh daw khansa hi cih maw, Mangpau a inner court. Tua a genna hi. A kitelna guai. Tua ahih manin minute 1 a hopih ziau pen Pasian tawh direct a kiho, ama lungtang le Pasian lungtang a kisai tua a lian hi ta i tak cianga manpha mahmah hi. Ahi zong tua minute 1 Pasian tawh kiho theih nadin minute 29 sung bang amah ki-ap-ap phot ahi ve, kisian suahsuah phot. Tua takteh minute 1 sung Pasian ang sung inner court, Kawlpau a miat mauh daw a cih tung ziau in, tua takteh a lungkim in ah a nai zong ci ngaih tak cia vanleng tawh leng phei. Tua ahih manin lungsim khempeuh tawh tomno cik sung i kiho pen a thupi penpen hi, nang cih man hi. A langkhat panin nai 2 nai 3 ahi zong nai tampi tak ahi zong na kamtuam pau tawh thu ngen a, hun sawtpi tak la thu a ngenten a met dan uh khat hong gen leuleu ding hi ing a langkhat pan. Kamtuam pau tawh thu ngen i cih ciangin i deih teng a kiban mal a kingenngen hi lo. Pasian a kihopih hiathiat hi in, nang le kei kiho dan a kiho. A kitelna guai. Nupa zong kiho, unau zong kiho, lawmta zong kiho maw. Sangkah khawm khat zong kiho, khangual khat zong kiho, nasem khawm khat zong kiho. I kiho ciang mawtaw sungah zong kiho, nai 2 nai 3 bang kiho, cim thei lo. Tua dana kamtuam pau tawh mi tampi takte pen Kha Siangtho, kamtuam pau zanga Kha Siangtho tawh nai 2 nai 3 bang thu gen in a kihoho, kihoho in Kha Siangtho i gen zong amau tel theihna ciang, khansa theihna ciang khat nei in a nuamsa mahmah, nuamsa mahmah in. Tua pen kamtuam pau khawng tawh paupau in a, a deih teng hong cidamsak in, hong thahatsak in, visa hong ngahsak in, nasep hoih hong ngahsak in, ka tate uh tan 10 gung thu tawh hong ongsak in, cih bek a lumlet den kei hi het lo tua bang mi tampi takte. A tua ci hun zong om kha ding maw. Mawtaw hoih hong neisak in, mortgage ka qualify nading, sum leitawi ka ngah theih nading, cih khawng nai 3 3 thu a ngen hi lo hi ei tua bang dan mite in. Topa tawh kiho khop pen nuamsa lua mahmah, nuamsa lua mahmah in a. Aw, khatvei le khitui luang, khatvei le nui, khatvei le kap, khatvei le zong awng kha mai ding. Ko nupa bang maw, ka omna uh Oxford hi in a, ka kikhopna uh ka pawlpi uh pen London hi in. Nai 1 le lang a tawm penpen pai lam, nai 1 le lang kihawl. Traffic a tam ciang nai 2 bang hawl. Ka ciah lam uh traffic a tawm nitak nai 9 pawl bang ciah leng nai 1 le lang mah hawl hi in a. Lampi teng mawtaw sung teng penpen ko va ding ha. Ka thungetna hun nuam penpen uh hi thei hi ei. Kawlpau a miat mauh daw ka khansa penpen hun uh. A hiang tua i cih tak ciangin a, mitsi kawm a mawtaw a hawl hi lo hi. I mitsi kawm, mi na mawtaw hawl in, thu ngen mawk le hang. vantung gam kitung baih lo deuh ding ahih cianga mang. Mitsin lohsa zong thu kingen thei hi. Kamtuam pah va hak lile a zong thu kingen thei hi. Tua ahih mana kuang sawp kawmah zong thu ngen thei na hi uh. Aksa sai-a semten zong aksa sai-a nasep kawm vua thu kingen thei. Kamtuam pau in paupau lel leu cin kamtuam pau a neite bangin mong. Na lawmte un la thei lo, Mangkangten zong thei lo, Pasian bekin thei. Nang le Pasian thusim gen hi lel. Zopau in pau lecin bel hon khat Zomi a om a le thei ve mong. In kamtuam pau pen Zomi le Zomi zong kitheihpih lo, Kawl le Kawl zong kitheihpih lo, Mangten la thei lo sem. Pasian bekin thei, ei bekin thei. I deih teng Pasian kiangah kamtuam pau tawh pulak in, tuate ama hong hopihna zong i zakna, i telna tan khat om in a, tua in i sunglam tha, Kawlte pau le a duen a maw, i sung tha, i kha tha hong dim in nuam kisa semsem, nuam kisa semsem in, nai 3 a sawt pen kiphawk mel lo thei hi ei. I nai ette nai 2 le a lang nai 3 peuh na na sawt in nui. Tuibuk muam tam khat ka cihte tuibuk a tep hi keng in a mong, a muam hi keng a, khanglui pau a tuibuk muam tam cin minit 5 minit 10 khawng tawh kibang i ei khansana. A yang i nai en leng nai 2 nai 3 peuh na na sawt. Tua zah donga Kha Siangtho tawh a om a kamtuam pau tawh thu a ngenten a deih teng uh sayana bawla balmal kei hi loin Topa tawh kihona huna zanga tua pen ei pau a thungen mah cih ihih mana a mal kibang ahih manin a thu kibang lo hi. A kitelna guai. Tua i tak ciangin tua dotna a manpha mahmah khat hi na. A deihte tungah nopna om ta hen Topa kammal in ci mawk in. Hih kamtuam pau cih pen Kha Siangtho letsong khat hi in a, letsong pen a neipa na a deihte tungah a piak dinga a man khol i uh e vai ve. A deih a lunggulhte ngenin ngah hi lel maw? Na deih kei vua lel a, a na tawh a man hong pia lo. In hong bak na na lo hi e. A duhte, a valh dingte bak lel in a, valh suk in amau nuamsa in kha lam thauna, kha lam dawnna nei lel in nuam mahmah. Kei zong kamtuam pau pen ka pianthak tungah ken ngah het lo zong kisin ngei e, a yang ngah lo ken. In a hiang tuma kum 20, kum 30 lai pawl, ai tam kum 20 lai gual pawl hinteh. In a lunggulh mahmah ka hih tak ciang thu ka nget a leh ngah in. Ka ngah ciang zong ka zat hun om, ka zat nawn lo hun om khat vei leh ka mansuah pian hun zong om lawmlawm. Ap gawp e. A hiang tu kum nai lamtak ciang hih kamtuam pau letsong cih pen a met dan tel semsem, tel semsem, tel semsem ka hih tak ciang ka gei a kua om ta leh a suah a leh kei pau lel. Zing khawng a bel ka khiang a ten ong tel khial kha le cin ka lungsim khuadak in a, a piangthak lo sia khawng ahih kei leh a pianthak hang kamtuam pau a sang thei lo sia zahtak pian bang om le hih ten ong sang thei kei kha le cin amau zaka ken zang nuam lo nidangin. A hiang ken tun awlmawh tapa nei lo. Tua takte ka kha suakta in a, ka kha zong tai semsem hi e guai. Khual i hauh luat cianga maw, ei le ei kikhih hi lel mawk hi eng. In kha sungah suahtakna i cih dena i Lai Siangtho sim zong i tunah en suksuk lai ni na, kha sungah suahtakna tua kikum to lai ni ei. A le dena khatin ong gen pen i Lai Siangtho gelh 26na sim nai lo, sim ding. A lai mai na mu hia guai? Mu ta maw? Sim ding, khat, nih, thum. Hih uh Pa Kha Siangtho hong tun tak cianga, Johan a lian 14 a neu 26na ah, huh Pa hi photphot in ah, hih a min bekbek zong ngaih khin hi ve aw. Ei guakin i hih zawh loh khempeuh hong huh dinga hong pai Pa ahih mana huh Pa kici. En i theih zawh loh teng hong hilh ding ahih mana huh Pa kici. In tua i tak cianga Kha Siangtho cih pen bel A zang siamte a dinga na khempeuh a hong huh dinga hong pai hi in ah, khamuanhuai lungmuanhuai mahmah hi, Kha Siangtho i neih nak leh. Tun naupang khat in ah hih sabuai dom nuam in ah hong pai keng, ken dom zo mahmah lo. Hiah picing khat in domsak leh ama dinga haksa hiau lo maw. Nang na hih zawh loh te na el a kitan ding khop a haksa pen Kha Siangtho in dom leh, ko ka neu lai vua kitawng in ah ta leh, zo kek lo ding napi hangin ah ka ngap vanglakte uh, ka sengkhawna uh, ka challenge na uh. Nang leltak ka veilam. Tua tak ciangah tua zong hawm thawh lai in, nang leltak ka melek. Ci zen. Hih tawng pik leng zong ka neu lai vua ka gitloh dan uh maw. Nangte ciangciang ka melek. A taktak kilai leng zong i lelh mel kithei lo. Kha Siangtho a dingin nang haksa na sak penpente nangawn a melek zong hi zo lo hi. Amen. Ama dia cihtak lo lua. Kei ka thangahna khat bang hong gen vat leng, Tulsa a Oral Roberts University na thei ngei uh hia, na pai ngei uh hia? A pai ngei tampi om. Tua city complex pen that 60 le that 6 a hia? That 20 le that 6. Mate. That 20 le that 6 a hin le. Tua ka lam laitak un ci Oral Roberts in ah, a fund ding, a sum ding bei, that gukna ciang tung ta ci. Zingsang khat Kha Siangtho in hong hopih in ah, hong phong veva in, nai 5 sat ma in ka tho ci. In ka zite kiangah lai nusia in ah, nai 7 in ah innkuan in breakfast ne khawm dingin i tua i inn lam na gei ah mawtaw tawh hong pai vo, kei na pai khol ning ei cin. Ka zi tho nai lo, lai khat ka nusia cin. Nai 5 sat nai taktak lo va amah tho in pai. Tua le tua city complex that 20 le that 6 a lam laitak uh that 6 ciang a zo pan pen Kha Siangtho in hong makaih in ah a kiangah thu ka ngen ci. Thu ngen in ah kamtuam pau tawh Topa ci-in ah, tun that 20 lam dingin sam lai sum la nei lo, bang cih ding cin thu ka ngetnget le, Jesu pen khuavak siang nai lo in ah Jesu hong kilak in ah, Jesu in ah Kha Siangtho in hong kilak in, tua that 6 ka lamsa teng uh pen a khut tawh hi ci-a dom litlit ci. Dom litlit lel in ah, hih ci tawi toh viuviau in lamdang ka sa lo ngiat ci. Khuavak siang nai lo hi melhmelh. Tua khit tak ciangah tawmvei a khut a tawi litlet in ah inn that 6 pen maw, tuate a kisia het lo va, khesuk hiathiat in, ka hatna na thei hiam? Nong muang hiam hong ci ci. Tuate ka khitui luang in ah Topa, hong muang ing cin lungdam ka ko hi in, khuangvak in ah ka nai hong cingin ka zi ka ta breakfast ne dingin hong tung in ah, lungdam sa in breakfast ka ne uh ci. Kha Siangtho i hatzia le a vangliatzia a telte a ding a, leitungah bangmahmah kihtak ding om nawn lo. Tua pen Topa tawh a tonkhawmte bekin tel. Kamtuam pau a ngahten zong tel inteh. Kamtuam pau na ngah lo uh hangin zong tua vangliatna pen a kitel thei lua hi. Ka cihte ken na khat bekbek ah deihkai-a a sawi gen nuam hi lo ka hi. Kamtuam pau lo tawh zong tua vangliatna kingah thei. Kamtuam pau tawh zong kingah thei. Ahi hang kei i mimal tuahkhak thu bang a pen bel kamtuam pau tawh hi leh lamdawt hi-in, ngah baih zaw kan lai, zong kitawl lo zaw kan lai a ci hi leh le ngei, tua bel kei mimal teci panna, kei nuntakna a Pasian vangliatna ka muhna maw. A kitelna guai. Tun bang ei ta, zezena. Huhpa. Hong sim lai dih vo, hong sim kik dih vo. A neu 26. Na khol dih vo, Pa in keima tang in ci hia. Tua zong Jesu tang. Denai gen teng hiah hong siang pah ve. Tang in. A Kawl lai bangah a gelh hi leng a sa thu hi mawk ai ve. Manglai in ah rephrase maw. Kha Siangtho i nasep pen Hih lai bekbek Lai Siangtho kammal khat bekbek panin zong a nakthang a guai le a khum dan, huhpa dinga hong pai hi mawkin, dena Oral Roberts i tuahkhak Kha Siangtho a vangliat dan. Ta inn that guk pen dom letlet lelin, bang mahmah kipelh lo a khesuk kik ngeu lelin, nong mu hia, hi lel ahi ve. Muh a le a mai-a khuk dina bawh ding, bok phei ding sim lo a dang mahmah om lopi. Kha Siangtho a telte hen muanlah ding mahmah om lo. Kei bang ka thalakna pen Joshua i thungetna hi ve, Joshua lian 10-na a maw. Gal sim ding tampi tak om inah, zo nai lo vaih tak cianga, niawn khawl lai-in koi a cia hi? Aijalon kuamah. Kha aw, dingcip in, Gibeon ah. Ka galte khut sung pan gam ka ngah mateng ni aw hong ngak lai aw. Sanggamnu Cingsante pawlin 82, 83 kum lai pawlah a sak uh a minthang mahmah maw. Joshua thungetna hi e. Tua pen gen kizomin tawm hong gen pak ning aw. Guai, hih pawlkhat phiat ta ning aw, a tunglamte mate. Pasian vangliatna, Pasian vangliatna, Kha Siangtho vangliatna. Leitung gamlim ci ni. A thu ka deihna hi, a lim a hoih a ci khol lo maw. Ha. Gamlim suai siam khat hong paisin vua le. Leitung beem hi cia a suai nuam hi veng aw. A yang amah na seh tong na pai ta pai degree sawi hi ven maw. Kei a zong sawi pian kituak zaw lel lo dia maw. Hih leitung pen vial khat a kipei tak cianga nai bangzah sawt? Nai 20 le nai 4. Tua pen bangtan vei kici? Ni khat. Nai 20 le nai 4 ni khat sunga leitung vial khat a kipeisak Pasian in. Vial khat a kipei khit takte ni khat, vial khat a kipei khit takte ni khat, ni khat, ni khat, ni khat ci. Joshua in a galte tawh kisim hi in ah, tawmcilik bek in sam, la zo nai lo deuh, laklawh lo mahmah i tak cianga, vanglak lo mahmah i tak cianga, thu ngen ek in ah, Topa, ni khawlsak lai-in Aijalon kuamah, kha pen Gibeon mual tungah dingcipsak phot ta ding, ka galte khut sung pan hih gamteng ka ngah mateng, ni na khawl lai phot, kha nang zong khawl lai phot ci-in a meng pia mawk hi ei guai. Order pia mawk hi ei Jesu min tawh. Tua tak ciang Pasian in a silapa i aw pen za mawk in ah action laksak. Leitung buppi kipei nawn kei phot diau tawmvei. Ka nasempa Joshua in thu hong ngen in ah, nang pen Joshua in ah thu hong pia, a meng hong pia in ah, khawl phot, khawl phot, khawl phot, kipei nawn lo. Nang kipei lecin ni tum hanhan, kha tum hanhan, kipei nawn lo cin. Pasian in Joshua kammal zui-a, Joshua i a meng piak zui-a, leitung a kipei hiathiat pen khawl, khawlsak. Nai 8 sung khawl hi ci Lai Siangtho siamte. Tua nai 8 sung a khawl sunga Joshua le a lawmten a galte uh la ziahziah, la ziahziah, la ziahziah, la ziahziah in manei gal zaw ve cih tak cianga leitung pen Pasian in tun na ngei bangin ngei kik o hi lel ahi ve. Kipei kik o cin kipeisak hiathiat in. Tua le, sorry, nai 6 sung, nai 6 sung. Nai 6 sung khawl in ah tua sung tengah amah a gal uh zo maw. A kipei ngei hun sanga nai 6 hong khawl zawh tak cianga tua kum pen nai 6 val mawk. Tuate kum nih tak cianga nai bangzah val? Nai 12. Kum 3 te nai bangzah val ding? Nai 18. Kum 1 a nai 6 ta val. Kum 4 te nai bangzah val ding? Tua pen ni bangzah pha? Ni 1. Ni 1 hong val mawk in, koi a koih ding cin calendar bawlten, guai February kha mah zawng pen ahih takte behlap ni. Tua mana kum 4 halta a February 29 a cing hi ci mawk ahi ve. Joshua thungetna hang maw? Joshua pen nang le kei mah banga a nu gil sunga kha 10 khit cianga a suak hi in a, nang le kei mah banga si le sa tawh nungta hi in, nang le kei mah banga mit le nak kamte a nei hi in, nang le kei mah banga Pasian a um hi in, tua Joshua i thunget hangin calendar bang kikhelhel a, Joshua i thungetna hangin tangthu kikhel a, Joshua i thungetna hangin leitung kipei velvel pen nai 6 sung khawl khingeu mawk ahih manin, Joshua i neih Pasian pen denin bang ci ta, ei sungah zong hong om. Bang pongsan, bang form tawh? Kha Siangtho tawh. Tun Pasian pen Tapa hong kilak, Tapa pen Kha Siangtho. Hei, keima tangin Kha Siangtho hong sawl ning ci mawk in, Pasian in a tang, ama tanga kua sawl masa? Jesu a Tapa. Tun Jesu in ama tanga kua sawl sawm? Kha Siangtho. Tua pen hong sawl dingin ah koi ah om ding ci? Na sung uah. Efesa lian 1 a neu 13, Efesa maw. Tua hi tak ciangah leitung kipei velvel nai 6 sung a khawlsak Pasian pen a Kha Siangtho tawh i sungah hong om. Eite pen mi maimai lo hi te hi hang. Amen. Ciamnuih le citaka ka cih, an lang maimai hi lo ei. I Zomi ciamnuih an langte maw, mi mawkmawk cih pen bel sakol lama an langte, pil le hai a thuah khat kong lak vak in ah, tua le mi khat tawh kituak in a khuapihte ahi dingah a theihkhelh ding la lau. A khuapihte lopi, a khuapih hopih ding la lau in ah, a tua teng, nang an langte na hia mi mawkmawk a cih tua pana hong paisuak hi lel in. A an lang le lang lo thupi kei, Jesu a nei, Kha Siangtho a nei le a nei lo thupi. Ci phapha nuam liang hi veng aw guai ken. Tun na sung vua om, i sungah om pen Pasian a Kha Siangtho tawh a hong om. Tua hi ve Johan masa sungah thuk mahmah in na sankhelh ding uh ka lau man ka tam gen ngam nai lo. Eite Pasian note hi hi ci lai zong hi. Ci ciang no le no Pasian na kisa kha kei uh no. Na paikhelh ding uh lau ka hih tak ciang a tam gen ngam nai lo. Nong picin uh ciang i kikup mel kithei lo. Tiltel kei uh teh. I thuai tiltel thei mahmah uh teh sanggamte. Ka gen nopna bang hiam cih leh, eite pen Pasian banga i kingaihsut khak het loh ding thupi hi. Telkhial kei un. Ahi hang i sunga hong kikoih Kha Siangtho pen Pasian hi mawk ahih manin tua Pasian vangliatna eite in ah a neite hi hang. Tua tawh tha lak dih hi. Tua ahih manin ah tu hun ciangin hi taleh, hun sawltakte hun lai-in hi taleh, misi khawng a thawhsak zawh a theihna uh pen amau a sung vua om Kha Siangtho vangliatna tel hi mawk ahi ve. Gen kizomin Efesa en lai pak ni guai. Efesa, Efesa Lai Siangtho a lian 1. A neu 19, 20. Tente 21 khawng zong i sim mel kithei lo. Efesa a lian 1 a neu 19. Ei Tedim Lai Siangtho sungah hi daudau in ah telhak pian, ahi hang Kha Siangtho in hong telsak ding dah kei un. Laimai bangzah? Mu ta maw? Sim ni le, khat, nih, thum. khawl pak dih vo hih laitakah. Paul i thunget bang ei ta? Eite i mit vak dingin ah bang thei ding? En sin vua, na Lai Siangtho sung vua ngaihsun sin vua le. Note bangci pek mah le guai. Paul in ah Efesa pawlpite a thungetsak bang a le a deihna. Na tel dan un gen ciat sin vua. Vangliatna bangzah takin lian. Hei numei lamte, na tel dan tek uh gen vo. Gen un cihte dai, sosop maw guai ei Paul. He, vangliatna bangzah taka lian hiam cih i theih theih nadinga thu a ngetsak. He, naute nang bang e? Oh. Hiah, pasal pawl in zong gen nei veu teh, na tel dan uh. Pasian vangliatna i muh nading. Kha mit honsak ding. Tua mah aina. A ki-imcip thu. He, lungdam ei. A ki-imcip thu, kha vangliatna bangzah tak hi zen a hiam cih i muh i tel nadingin thu a ngetsak ing ci Paul in. Tua ciang kitel mate. Tua le a ban simsim vua le 20na pan maw. Tua ciang khawl phot vuh. Eite sungah hong koih vangliatna pen bang tawh kibang ci hi? Khrist hingkiksak, sihna pan hingkiksak a, vangliatna tawh vantungah Pa ziat lam a taklamah a koih vangliatna mah tawh bang ci ci? Tua mah ahi hi. A kibang cihna hi ve maw? Hei, tawmvei lungngai vo, tunah i sunga Pasian in hong koih Kha Siangtho i vangliatna pen bang tawh kibang ci ta? Sihna pana Khazih thokiksak a, Pa taklamah a tusak Kha Siangtho. Tua mah tawh a bang ci ci? A kibang siset ahi. Na tel uh hia guai? Hih Kha Siangtho vangliatna maw, cihmawh ciang beka hong huh ciuciau ding hi lo. Cihmawh loh cianga zong a vangliatna hong laklak ding pa. Ei tapidaw tampi ten, a deuh diakin ei Zomite in i cihmawh cianga Pasian ko pan, cihmawh loh cianga zong koh ding ahi ve Pasian pen. I cihmawh cianga i koh det, sorry, i cihmawh ciang beka ko pan i hih mana a cihmawh lo deuh bek nuntakna nei i ve. Cihmawh loh cianga zong tua Topa a hopihpih tenah gualzawhna nei. Tua ahih mana Paul in ah gualzo pente tungah gualzo pente i hi hi a cih ngamna pen, a cihmawh ciang zong Kha Siangtho ko, a cihmawh loh ciang zong Kha Siangtho ko, a gualzawh laitaka zong Kha Siangtho ko in gualzo semsem. Na khempeuh pen aman a khe nuai a nuaisiah lel ta. Tua ahih mana Philippi a lian 4 a neu 16na, hong thahatsak Khazih hangin na khempeuh ka hih thei hi ci giap lel hi ei lawmin. Tuni-a ama phuh Efesa pawlpite a tel nading uh, a kha mit uh a kihonsak nading uh a thu a nget pen, hih vangliatna a thuk dan le a let dan na tel nading uh na kha mit uh hong kihonsak nang thu a ngetsak ing. Tua vangliatna pen Jesu i lawh ngei bang mai lo mai ni inah, Khazih mah ci ngaungau leng nuamsa lai kha mawk ingin. Jesu Khazih a sia lei sunga ni thum a kikoih pen ama thu le ama thu a tho hi lo. Kua thawhsak? Kua thawhsak? Kua thawhsak khatvei lai? Tua a thosak Kha Siangtho inah koi tan tun? vantungah a Pa taklamah koih. Kha Siangtho in a si pen thokiksak in, vantungah a Pa taklamah tusak in. Tua zah dongah a vanglian pen piangthak note sungah om Kha Siangtho tawh a kibang ahi hi. Halleluiah, khutbetna tawh tua Topa vangliatna pahtawi dih ni guai. Tu zingsang tua tawh khawl ding. I lungsim tua tawh ngah hithiat ding. Kha Siangtho i cih pen tu zingsang a i sin bang, nambat khat, pianthak ma kingah lo. I pianthak cianga thuciamna tawh kipawl Khazih Jesu gumpa i san takteh i sungah hong koih. Nambat nih, tua i sunga om Kha Siangtho pen leitunga, dena ka laigelh, a kilalsak, a kiliansak, van le lei kikal huih lak kumpipa hing a ci dawimangpa sang ei sunga ompa lianzaw. Lettui in Smith Swingle dena i gen maw? Zankim laitaka phong Satan in khalo on in ah, switch on in ah a et leh Satan na tu thelthal. Aman awlmawh tapa lo. Ha zen peuhmah en midang sa a, nang hong sa leng hong tho hiau lo ding hi veng Satan cin. A meisum itin lum pingpeng. A sunga a om Kha Siangtho pen Smith Swingle in nak tel luai tak cianga a khekhuan tawh a tu Satan sang kei a pa lianzaw. Ci hi le lai ve a awlmawh loh ngeuna pen. Lau hiau lo, halleluiah la ci lo, Topa la ci lo. A sunga a om khin Topa pen ka khekhuana tu Satan sang lianzaw cih te laihtak cianga lawm in a meisum itin a puan kilukhuh in nak sia dinga kithawi in, tuate Satan in hih pa nong thudon kei in a leli mawk i ngei cin ciah in ah kah leitungah a tuahsuk a khe kingza ing in, tuate kei ka nak sia deldel lel ci. Na sung vua om pa pen, Kha Siangtho pen leitungah a kiliansak penpen huih lak mangpa sang lianzaw. Amen. Tua hi tak cianga si le sa deihna cihte ahi zongin a tuamtuam dawimangpa nasepna khempeuh pen na sunga om pa vangliatna tel lecin zo ding. A thumna, hih Kha Siangtho pen Jesu in ah kei mun hong laih ding a, a sa thu ding, replace ding a hong pai hi. A lina ah tua pen Pa thu lo tawh kivaihawm hi loin Pa kiangah ken hong ngetsak hi. Tua pen kei tawh ka kibat lohna khat vua a tawntunga si ngei lo va, mi siangtho lak to hun dong note tawh a omkhawm dinga hong pai ding, hong pai pa hi ding hi. Khatvei na sung vua om khit nak leh Lai Siangtho lui Saul kumpipa le David kumpipate i hun lai bang dana lakhia zel, lutkik zel ci hi loin khatvei hong pai pen a tawntung ding hi. A ngana ah tua in ah thumante hong lak ding a, no thunget siam loh laitak nangawn un note a dingin Pa kiangah thu hong ngetsak ding. Tauna tawh. Tau i cih ciangin a cimawh hi ta hi viang maw? Nang pen thu ngen zo lo, na thanem mahmah laitakin nang tangah a thum ngeungeu, a tau ngeungeu, thu hong ngetsak khat om a, tua pen Kha Siangtho hi. Amen. Tua Kha Siangtho in Pa kiangah hong thumsak banah na kisap khempeuh huhpa ding hi-in, vantung thu, leitung thu, tun hih Kha Siangtho vangliatna tel le uh cin, natna khawng pen siate tungtawn beka damna a piang hi lo, nang tungtawnah piang ta ding. Misi nangawn nang tungtawnah tho ta ding. Na sung vua ompa na theih tak un. Dena tetti ahi Joshua i thungetna, leitung buppi nangawn Joshua in thu a nget tak cianga Pasian in dawng mawkin, ei, nai 6 sung kipei nawn lo, khawl leitung kipei nawn lo mawk ahih tak cianga kum khata nai 6 hong val hiau. Kum nihte nai 12, kum thumte nai 18, kum li takte nai 24 hong valin, a val teng gawm pen ni khat hong cing ahih tak cianga kha khata ni 28 bek a ngah February hehpih ni e cin calendar bawlten kum li halta February 29 tungsak uh. Joshua hang hi zen ahi ve. Joshua le nang pen a kibang hi ve. I upna a kibat ding bekin sam lai. A kitelna guai. Tua ahih manin khamuang ding hi hang, Kha Siangtho a neite. Tun Zomite hih panin kuankhia ding. Na kha uh tawh kuankhia ding. Na lungsim uh tawh kuankhia ding. Leitung bup a awlok ding a Topa in hong zang ding hi. Leitung bup ding a Zomite refugee ci-in zuau tawmtawm zong a pa mel kithei lo. Tuate pen lumletlet nawn lo dingin kisiansuah ding hi lel maw? Jacob in zong nilan tuamtuam tawh inn luahna a zan a na ngah lel hi. Pasian in a teelte a teel hi lel in, a man lo pipi a zong Pasian in thupha pia phongphong lel hi. Amah a mai biakte a man thupha pia lel hi. Nang tua UNO vaite cihte hong pen hi cin. Khelhna om khempeuh Pasian mai-ah thu ngen dingin hong maisak in ci lel dingin, tua tawh kisuang ni loh nawn lo ding. Nang refugee, kei bel student visa cih khawng kineu maw, kisang diam tuan lo. Amen. I tun khitna ka le a kibang hi lel ve aw. Koi lampi, koi lampi tawn ta leng tung peuh leng pha zo hi lo. Hun khat lai bang no pawl, ko pawl Guam, no pawl Malaysia, no pawl Delhi, Thai lamte. Bang lam, bang lam tawn ta leng. Gam thumna na ci cu i tunna ka le thupha hi khin lel hi. Na galkai nadingin na palkhak khelhna mawhna om leh Pasian mai-ah lungsim siangtho takin Topa hong maisak in cin siansuahna la inla. A khitelna guai. Tua khit takteh nang le nang la kineu muh kul nawn kei. Mi la pi muh zawk, neu muh zawk tuan kul, kul tuan kei. Jesu hanga a kibang hi lel. I lampi kibang lo. Lampi ah lo i nawk khak om ding, singkung i nawk khak om ding. Uino bawl i tot paih khak nangawn om ve. Lam pai hi ve hang. Tua pen Topa ka khelhna om leh hong maisak in ci ding maw. I UN lutna koi ah i kisuantakna om leh Topa hong maisak in ci dingin. Hong maisak khitsa pen hong phong lo kikkik pen Satan ah i lam phawk ding. Ka cinopna khitelna guan. Khatvei mawh ing, khial ing ci-a limtaka thu na nget khit vua, hong maisak khit tak ciangin, nang pen a tuate hi teh, a tuate hi teh, nang na tua cih phawngphawng ding hi kei. Ci le, denai cih dana, ko bel a student visa, no bel a refugee cih khawnga, kiniamsak, kisangsak cihte pen dawimangpa. Ka gen nopna bang, i khelhna a om leh, America na tun nadingun, na lam paina vuah, uino khat na sik khak vuah, simbeng thahna zong si tak khang luiten ci hi ven. Si na taksak khakna uh, khelhna na neih vua le Topa hong maisak in ci ding. Hong maisak khit nungsang tua tawh, Mangpa hong zang ning ei, inferior nawn lo ding. Inferiority complex ci, kei a niam hing, tua lampi tawn hing ci-a kineusakna lungsim Jesu min tawh hemkhia ding. Kha Siangtho in ah note hong dim nuam tun. Hangsanna hong pia nuam, vangliatna hong pia nuam. Tua Kha Siangtho a neite pen mun khempeuh va lawhcing ding. Tun ZCC khawng no hih teng bek tawh a dinkhawl ding kisa maw? Na vision uh neu lo ding hi. Topan maw, lei a lok dingah no teng hong deih. Hen, hih laitakah comma ahih leh comma vencin full stop ngei lo ding. Na vision uh om laiteng full stop lo ding. Ka gen nopna na thei uh hiam? Kitawlnga thei mah e, lai i gelh ciangin i laigual sau lo-in comma cin, laigual i man takteh full stop. He. Khawl suak cihna hi ve, a stop pen full a cihna mah, full stop. ZCC pen full stop ngei lo ding. Amen. Tawlkhat khat comma om kha mah in teh, full stop ngei lo ding. Zomi zong kibehlap ding, Mangmi zong kibehlap ding, no zong kuankhia ding, mi zong hong lut ding. Bang hang? Kha Siangtho tu sungin ah Topan hong guan a, Kha Siangtho thu hong hilh hi mawk ahih tak ciangah tun eite pen i sanggam anlangte hong telkhial kha in cin gen nawn kei ni in. Tua Zopau a anlangte maw, mi mawkmawk cih ningniangte bang hi lo. Kha Siangtho a neite le a nei lote. Tua bek a leitung kikhen. Jesu Khazih Gumpa le Topa a sang Kha Siangtho a neite pen van laizangah a leng ding hi ta. Leitungah pingpei dingte hi ta. Leitungah lumlet ding hi ta. Khat pa i thungetna tawh leitung bup nai 6 bang khawl ahi a le a kipeina panin ei tengin thu ngen ziahziah mawk leng leitung kilok lo thei lo ding. Columbus panin ah Ohio State ah, Ohio State panin ah United States 50 valte ah gupkhiat lungdamna thu nang le kei na ki-ap a na upngamna ka le tangko ding hi le lo. Tua pan leitung bup lok ding. A taktakin ah leitung i cih pen kum 300 sung England ten uk a, amau hun pen hong bei in ah America te hun hi ta hi. Hauhna lam ahi ta leh, biakna lam ahi ta leh, America in ah leitung a luen mu laitak Kawlpau in maw, a thuzawh laitak hi. England te zong bel amau i vangpi khat tawh amau i pilna tawh mun khat ah om kinken uh in, ahi hang amau hun pen bei pian ta. Tua pen leitung thu ka genna hi. Kha thu ah pen America e England e ci om lo. Kha Siangtho a nei le a nei lo, tua Kha Siangtho vangliatna a tel le a tel lo, tuate nih bekbek a kisai hi ve. Kha Siangtho ka sungah om pa, Kha Siangtho vanglian mahmah i ci a telte pen bel lau la nei lo, kihtak la nei lo, guallel cih la om lo, gualzo toto, gualzo toto in ah, gualzo pente tungah gualzo pente i hi hi. Hong thahatsak Khazih hangin na khempeuh ka hih thei hi hi lel ei. Amen. I vekpi dingin a lungdam ko nin tua tawh i sun hun tawlnga ni maw. Amen. Kha Siangtho na thei uh na lungdam zah zong lungdam ko vun la. Tua ciangin ah hei tawlnga ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Halleluiah, Jesus. Halleluiah. Thank you. Jesu ka lungdam, Jesu ka lungdam. Topa ka lungdam, Topa ka lungdam. Kha Siangtho Pasian, Topa Pasian, mi kim Topa, Topa Pasian. Hallelujah, great is you, Jesus. Topa ka lungdam, Topa ka lungdam, Kha Siangtho Pasian, Topa. Amen, Topa. Lei hong lok o, Topa Pasian, Kha Siangtho, Topa hong lok o, Kha Siangtho hong lok o. Kha Siangtho. Kha Siangtho.